Anai gih brơi lŏn ala mơnuih hơdip pla sa anôk, lŏn ala dăp ngư mơdê, laih anŭn djuai ana drơi mơdê. Dêga hơdip hăng tơlơi đăp ênang êlâo kơ thŭn 1954. Djuai ana Dêga hơdip hlăm tơlơi đăp ênang êlâo kơ thŭn 1954, amâo hmâo phao ktuang, amâo hmâo roh, laih anŭn kăn hmâo tơlơi bi blah, bi ngă rai. Roh drơi kơnơ̆ng ala laih anŭn êmông. Ƀiădah êmông laih anŭn ala amâo hmâo tuôm bi mdjiê djuai ana Dêga ôh. Drơi mơnuih Dêga mpŭ, thâo mpŭ kơ djuai ana Dêga pô. Drơi amâo huĭ kơ hlơi pô ôh, drơi đĭ hyu lua, trah yao hăng tơlơi đăp ênang, hlăm dliê kơmrơ̆ng, mpŭ hơdơ̆ng găp drơi, laih anŭn bi khăp hơdơ̆ng găp drơi. Kơnơ̆ng Yuan yơh bi mdjiê drơi. Djuai ana Dêga drơi hlăm ala drơi pô. Thŭn 1950, Yuan đĭ hriê hơdip ti ala dăp ngư drơi, laih anŭn Yuan dlăng kluôm lŏn ala čar Dêga, amâo hmâo tơlơi bi blah, bi ngă rai. Laih anŭn Yuan tui ksiêm, Yuan ngă ƀing găp hlăm kơmrơ̆ng dhông, laih anŭn Yuan čưm bi blah ngă hơdơ̆ng diñu pô, Yuan Dư laih anŭn Yuan Dhông, yap dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1960, hlŏng truh kơ thŭn 1975. Hlăm tơlơi bi blah anai, hmâo tlâo êpul Yuan, diñu bi blah ngă hlăm ala čar drơi, hlăm pưk hma drơi, laih anŭn ñu bi mdjiê anak ƀuôn sang Dêga drơi. Hlăm thŭn 1946, kơnuk kơna mkŏ mjing, kơnuk kơna Prăng mkŏ mjing kơ djuai ana Dêga, kơ mơnuih ƀuôn sang Dêga drơi, Yuan laih anŭn kơnuk kơna Montagnard, kơnuk kơna kơ mơnuih ƀuôn sang Dêga drơi pô, ñu hmâo dua. Kơ drơi arăng brơi hlăm hrơi 27, mlan 5 thŭn 1946, kơnuk kơna Dêga bi hmâo hră msĭt tlaih êngiê Dêga. Čih hră mơĭt kơ khua Milthil Ngô Đình Diệm, hŏng ta tơlơi čang hmâo, hŏng čih tơlơi kluôm tơgŭ anai. Mkŏ mjing ling kahan kơ Dêga pô, čang răng gang kơ mơnuih Dêga pô. Dua, čang hmâo tơlơi găl, đĭ akă čang brŭ Dêga pô. Hlăm thŭn 1958, ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl mơĭt hră kơ phŭn bruă mjĕ mjŭk, hră anŭn truh ti Sài Gòn hlăm 28 thŭn 1958. Ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl pưng ƀu nưr laih anŭn nai luet, mă čăp kă digơ̆ laih anŭn mă krư̆ digơ̆ hlăm păng msai lăn, hlăm gŭ lăn, ti Đà Lạt krư̆ digơ̆ hlâo mlan. Mơnuih ƀuôn sang Dêga, mơdĕč anŭn ngă hră hlăm thŭn 1958, akâo ƀing biă phung ơi khua mua drơi, laih anŭn lŏ mkŏ êpul, ur krao hlăm ƀuôn sang Ƀuôn Ma Thuột, giăm kơ 2000 čô mơnuih, kơnuk kơna Yuan ba hriê deh msai ling kahan diñu mă êpul prŏng kahan 23, bi čah bi rai êpul Dêga drơi ngă tơlơi ur krao anŭn. Hlăm thŭn 1959, kơnuk kơna Yuan pŏk kơbiă ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl laih anŭn pưng ƀu nưr mơ̆ng sang war mnă, laih anŭn kơbiă ơi khua akŏ păn kŏ Y Bham Êñuôl lŏ mduai bi êdah êlan hơdră gŭ kơdơ̆ng kơ djuai ana Dêga snăn. Hŏng tơlơi hnưm ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl lŏ mă kă dơ̆ng, laih anŭn ba nao krư̆ ti huĭ, laih anŭn arăng dưm gơ̆ hlăm gŭ lăn. Snăn Y Bham Êñuôl ñu lŏ mă dơ̆ng, lŏ krư̆ dơ̆ng. Snăn diñu hmâo lu tơlơi tŭ, tơlơi čăm, tơlơi biêng, tơlơi tĕ hŏng apui, lu mta arăng ngă jhat kơ ơi khua drơi. Anai jing tal dua, tơlơi čăp ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl. Thŭn 1959, kơnuk kơna Yuan krư̆ ñu ti hlăm brô 7 thŭn, hlăm thŭn 1961. Êbih liơ̆ lĕ đuaĭ kơbiă mơ̆ng păng sang war krư̆ ti gŭ lăn, laih anŭn đuaĭ ti krĭng Đà Lạt. Hlăm thŭn 1964, kơnuk kơna Yuan lŏ pŏk kơbiă ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl mơ̆ng sang war tal dua. Ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl ñu lŏ đuaĭ, mduai bruă ñu, djuai kơ djuai ana Dêga ñu. Yua tơlơi bi blah ngă thŭn 1964 hlŏng truh kơ 65. Hlăm thŭn 64 Dêga sa ai mdrŏm mbĭt, ksŭng blah, tơlơi găl mgang pô, laih anŭn tơlơi êngiê kual. Anai jing thŭn kơčưm Đêga mơkŏ mơjing êpul ling kahan. Blah ngă hlăm klei mlan 2, pluh dua păn mlan 2 thŭn 1964. Mơ̆ng dăp dăng klei bi blah anai jing mă dôk ti anôk ƀuôn Sarpa, ƀuôn Buprong, ƀuôn Đon, ƀuôn Miga, ƀuôn Briêng, leh anăn ƀuôn Ma Thuột jing hruê tal êlâo diñu mŭt mă. Hlăm thŭn 1965, ênuk anăn diñu brei ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl ñu kbiă leh mơ̆ng sang war leh anăn ñu čuang jơ̆ng nao dôk ti čar Kur, anôk dơ̆ng bruă, phŭn bruă Đêga ti Mondulkiri. Nguyễn Cao Kỳ, pô hrô Nguyễn Khánh, thŭn 1965, mrâo dua thŭn. Leh anăn Nguyễn Khánh đĭ nao mă bruă ka truh thŭn Yuăn ôh, bi mlih gơ̆. Kơnuk kơna Yuăn mơkŏ mơjing kơnơ̆ng bruă Đêga, kơnuk kơna Yuăn mă pưng ƀuôn tŭ 68, lŏ dhư̆ lač kơ Đêga, dưi mơkŏ mơjing êpul kơđi čar Đêga pô, đĭ hla čăm gŭ kơ Đêga pô. Hlăm thŭn 1969, êbeh kơ 1300 čô wăt hŏng găp djuê wĭt mbĭt hŏng kơnuk kơna Yuăn lui đuĕ yơh mơ̆ng Mondulkiri leh anăn wĭt ti čar Yuăn ti ƀuôn Ma Thuột. Snăn ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl amâo wĭt ôh, ñu dôk ti Mondulkiri, ti čar Kur. Phŭn bruă Đêga Mondulkiri leh anăn ba phung ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl nao kơ Phnom Penh. Anôk mdưm ñu hlăm sang anôk ti gŭ klei dưi Lê Kô Sen leh anăn Ŭn Sa Wŭt. Đưm đĭ djuê ana Đêga, drei hdĭp mâo klei êđăp ênang, klei êngiê, leh anăn klei hơiêt ênang, drei amâo thâo bi kdơ̆ng hŏng djuê anei, ƀiădah hŏng pô dih ôh. Drei mâo klei khăp, leh anăn drei amâo mâo roh hŏng hlei pô ôh, leh anăn drei hdĭp hŏng klei êđăp ênang êngiê sĭt nik. Yuăn diñu kbiă hriê mơ̆ng Mông Cổ, mơ̆ng Gia Lai. Sa djuê ana ƀơi mơ̆ng čar China, leh anăn Russia. Đưm đĭ Yuăn iêu diñu pô Yunan. Yunan, ênuk Prăng kiă kriê Yuăn iêu diñu jing Anan. Anan, anei jing Yuăn iêu diñu jing Yuăn. Yuăn ƀăng hdĭp klei đăo, leh anăn mkŏ mjing kơnuk kơna Yuăn hlăm dhŭng. Dŏ Yuăn dôk ngă hlăm lăn ala tĭng kơ dưr Khač, Yuăn brei kơ diñu mâo kơnuk kơna hjăn kơ diñu pô. Hlăm thŭn 1954 Việt Nam iêu kah mbha dua kơnung lăn. 17, Hồ Chí Minh jing khua tĭng kơ dưr, leh anăn Bảo Đại jing khua tĭng kơ dhŭng. Hŏng ênua bhiăn klei ruah khua jing thŭn 1955 Ngô Đình Diệm ruah jing khua Nguyễn Thiel êlâo kơ ling kahan ti čar dhŭng Việt Nam. Hlăm thŭn 1955, Yuăn mă gŏ lăn ala kmrơ̆ng dhŏng Đêga drei jing kdrêč lăn kơ Việt Nam. Plah wah thŭn, leh thŭn 1954, leh anăn thŭn 1960, Hà Nội leh anăn Sài Gòn diñu mkŏ mjing Việt Cộng. Dôk hlăm dliê, Yuăn kčưm bi blah ngă hlăm dhŭng mnai anôk ƀuôn sang Đêga drei, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1960, hlŏng truh kơ thŭn 1975. Klei diñu čŏng thơ̆ng bi mdjiê djuê ana Đêga drei. Jing dê djuê ana hŏng phung Yuăn. Kñăm, thŭn 1956 kơnuk kơna Yuăn kčưm tăp dăng tŭ ba mnuih ƀuôn sang diñu đĭ nao kơ lăn ala Đêga. Ăt msĕ mơh hlăm thŭn 95. Kơnuk kơna Yuăn lŏ bi bŏ mnuih ƀuôn sang ñu ti ala dăp kngư drei hŏng ênoh lu snăk sưn. Plah wah thŭn 60 hŏng 75, klei Yuăn bi blah ngă, Yuăn dơ̆ng ba amâo mâo djŏ hlăm Hà Nội ôh, klei bi blah ngă anăn kăn djŏ ti Sài Gòn lei. Ƀiădah klei blah ngă anăn ti pưk kma ƀuôn sang Đêga drei, ƀiădah Yuăn yua mnêč leh anăn čiăng bi rai jih djuai ania Dêga drơi, laih anŭn ñu bi mdjiê jih drơi, snăn ñu mă lăn ala drơi jing lăn ala kơ diñu. Ênuk Yuăn bi blah anŭn, ñu yua lu hdră mnêč, jhat ƀai bi mdjiê phung djuai ania Dêga. Laih anŭn phung kahan Amêrik nao dŏng đru mă bruă mbĭt hŏng kơnuk kơna Yuăn. Mơ̆ng anŭn djuai ania Dêga drơi nao mbĭt đru phung kơnuk kơna Amêrik, laih anŭn bi kdơ̆ng blah hŏng kơnuk kơna Yuăn dơ̆ng. Snăn ơi khua păn kŏ Y Bham Êñuôl tui tiŏ tluôn klei blŭ hlăm klei bi kƀĭn anŭn tă čiăng mâo hlăm hdră mơit hră mơar kơ kơnuk kơna Yuăn, msĕ mơh čiăng mơit anôk phŭn bruă anôk bi ala kơ kơnuk kơna Amêrik. Khua Mil Čhil Amêrik Lon Lyndon Johnson, laih anŭn mơit kơ khua git gai ƀŭt čar gŭm, kơnuk kơna Yuăn tŭ ư kơ Dêga khual kiă kriê djuai ania ñu pô. Laih anŭn čiăng kơ mâo klei mkŏ mjing mơ̆ng êpul ling kahan Dêga wăt hŏng hla čhiăm gru. Hlăm thŭn 69, kơnuk kơna Yuăn ƀuăn hră mrô 033 tŭ ư ba wĭt lăn ala čar Dêga kơ djuai ania Dêga. Mkŏ mjing êlan hdră kơđi čar Dêga pô wăt hŏng đĭ hla čhiăm gru kơ djuai ania Dêga pô. Hlăm thŭn 1060, Hà Nội ƀuăn kơ klei êngiê djuai ania Dêga git gai kiă kriê mă djuai ania Dêga pô msĕ mơh. Kdrăn tlaih dhŭng miền Nam Việt Nam. Kdrăn tlaih lăn ala dap kngư djuai ania Dêga. Thŭn 1970, Yuăn iêu kơ djuai ania Dêga drơi jing djuai hriêt. Drơi mnuih Dêga amâo mâo tŭ ư ôh, Yuăn iêu kơ drơi jing djuai ania hriêt. Drơi hưn thâo, laih anŭn kơnuk kơna Yuăn, drơi hưn thâo kơ diñu, drơi amâo mâo tŭ ư ôh kơ klei ñu iêu drơi jing djuai ania hriêt. Hlăm thŭn 1971, kơnuk kơna Yuăn mkŏ mjing phŭn bruă rŭ mdơ̆ng djuai ania Dêga, amâo mâo ƀuh jing ôh, truh kơ hruê anai. Ơ mnuih ƀuôn sang Dêga mniê, laih anŭn êkei, mduôn khua hđeh lăk. Drơi ƀuh kơ klei Yuăn mplư, Yuăn blŭ, amâo mâo jing sĭt ôh. Hà Nội mjua anăn Dêga FULRO thŭn 1975. Hlăm thŭn 75 ling kahan Hà Nội, bộ đội mjua anăn Dêga yua boh blŭ FULRO. Diñu ba đĭ čhiăm hla čhiăm gru Dêga tlâo boh asar pơtŭ. Diñu iêu mthưr kơ phung ling kahan Dêga mbĭt hŏng Yuăn ti Sài Gòn. Phưi phao ktuang diih, ayŏng adơi Dêga, hmei jing Dêga FULRO, mŭt hlăm êlan hlăm lam laih, laih anŭn diñu čih boh hră, čih djiêu mtih êdeh msei diñu, hmei Dêga FULRO, mŭt hlăm lam laih, bi mtlaih djuai ania Dêga. Ti tluôn anŭn Hà Nội dôk ti dhŭng Sài Gòn, hlăm thŭn 75 jih jang dŏ dô mnơ̆ng kdơ̆ng Dêga mâo mă jih yơh. Phung êkei mniê hlăm čar, diñu mă ba krư̆, phung khua pô mtô, phung đaŏ, ñu mă krư̆, čăm biêng laih anŭn bi mdjiê jih đơ phung ƀuôn sang Dêga drơi. Klei Êđê ƀai, hlăm thŭn 1986, laih anŭn thŭn 1982, ling kahan Dêga FULRO hriê ti čar Amêrik, truh kơ phŭn klei čiăng mâo klei